Tuaj txog kwj ha no, dej loj tiag tiag lawm. Dej loj, txheem dej dawb paug yam no. Muaj ntses tshaj no na lawm ha, tab sis tsis tau mus tua seb mus tsom seb puas muaj tiag. Toj roob hauv pes los zoo nkauj ntsuab xiab no xwb. Tshav ntuj heev, tuaj txog no tshav ntuj nrig. Nej saib, toj roob hauv pes ntsuab xiab ho ntxheem dej dawb paug no xwb lawm. Kho siab tiag li os. Tseeb, los nag loj loj loj, kwj ha dej tog tog no xwb. Tog tog no puag nrad. Ib hnub nrog npaj yuav tuaj tua ntses si, tshav kub li. Ntxim tias teb tso los rau tej qho, ib yam li hauv tej no mas ntxim tias tej tus ntses loj luaj ib xib nyob hauv na. Nws muaj ntses tiag li lawm. Pas dej mas ntsuab xiab no dej ntshiab ntshiab ntshiab. Ntxim tias da mas laj siab no. Hav zoov ntsuab xiab pem no thiab lawm. Ib ncig no ces hav zoov na, tab sis dej loj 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 ces nej saib, dej tshoob tej pawg tej pawg pob zeb li no xwb.